Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Leej twg yog tus uas tsim ntiaj teb, tsim lub hnub tsim hnub qub? Leej twg yog tus uas tsim xyoob ntoo, tsim hav zoov rau nas noog nyob? Koj puas pom txog Vajtswv hwj chim? Nws tau tsim txhua tsav txhua yam, nws ib leeg thiaj yog tus ua tau. Txhua txoj sia yog Vajtswv tsim. Yexus hlub peb txhua txhua tus, nws tsis xaiv tus muaj los pluag, nws yeej tuag saum ntoo khaub lig kom peb dim lub txim. Nws raug hmo npau taws los tsim yws, raug kev khwv los nws tsis hais, vim nws hlub nws thiaj li yeej tuag, twb tsis khuv xim nws txoj sia. Thaum zoo siab yus tsis nco txog nws, ua lub neej nyob deb Vajtswv, peb ua rau tus Tswv Yexus tu siab thiab los kua muag. Thaum nyuaj siab thiaj li nrhiav Vajtswv, txhob caum ntua hauv peb teb thov nws. Hnov laus yog tib neeg lub siab dub, tiam sis Yexus tseem zam txim. Thaum nyuaj siab thiaj li nrhiav Vajtswv, txhob caum ntua hauv peb teb thov nws. Hnov laus yog tib neeg lub siab dub, tiam sis Yexus tseem zam txim. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hnub no, kuv zoo siab los mus ntsib peb sawv daws coob leej ntau tus thiab nrog peb sawv daws sib tham, sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ib ke. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ntau tus coob leej ntau tus uas nyob rau sab Nyab Laj teb, Los Tsuas teb thiab ntau qhov chaw uas lawv tab tom nug txog hais tias leej twg thiaj yog cov tseeb, leej twg thiaj yog cov cuav, lossis muaj ib txhia sam sim nug li no tias, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li dim tau? Kuv yuav ua li cas kuv thiaj tau mus nrog Vajtswv nyob? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ib yam uas nrog peb sawv daws zoo siab, qhov ntawd yog qhov uas peb sawv daws txhawj thiab peb sawv daws ntshai tsam peb tsis tau nrog Vajtswv nyob. Qhov ntawd yog qhov uas sawv daws txhawj thiab muab siab rau nrhiav txoj kev dim tiag tiag. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ib txhia kuj nug hais tias cov uas caiv li no li no lossis caiv hnub no thiaj tau nrog Vajtswv nyob. Ib txhia kuj nug hais tias yog tsis tau noj dua Tswv Yexus rooj mov yuav tsis tau nrog Vajtswv nyob. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb muaj teeb meem li no ntau heev, es peb tsis paub hais tias leej twg yog cov tseeb, leej twg yog cov cuav, ua rau muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev sib cam ntau yam ntau tsav. Dhau qhov ntawd peb tseem muaj cov uas qhia hais tias yog koj dim lawm koj tsis txog ua neej zoo li, txawm nyiam ua txhaum li cas los xij peem, koj yeej nrog Vajtswv nyob. Lawv muab Vajtswv txoj lus ntawm phau Henplais coj los qhia, uas coj los hais tias txhua tus tib neeg uas ntseeg tus Tswv Yexus lawm ces yuav tau txais kev dim tag nrho huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nws yog ib zaj teeb meem uas tshwm sim tuaj ua rau peb xav tsis tag, ua rau peb xav tsis thoob, ua rau peb muaj teeb meem, es peb yuav ua li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tseem muaj cov uas yog toog pom yam ub yam no, tseem muaj cov uas ua yog toog mus txog ntu ceeb tsheej, es tsis pom cov ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawv tej npe li, ua rau peb cov ntseeg ntau tus tab tom yuam kev, ua rau peb cov ntseeg ntau tus tab tom qaug zog. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv thiaj xav coj peb sawv daws los mus sib tham, sib txhawb zog ua ke saib Vajtswv txoj lus yuav hais li cas pub rau peb. Ua ntej peb yuav los mus kawm, ua ntej peb yuav los mus sib cog tham ntawd, kuv xav coj peb sawv daws los mus thov Vajtswv tso. Vajtswv huab tais ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej no, peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub txog tej yam hauv koj txoj lus ua ib ke. Vajtswv huab tais ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug. Thov muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas, es peb thiaj ua koj tsaug thiab txhua yam peb thov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog lub hauv paus kev ntseeg. Lub hauv paus ua ntej uas peb yuav los mus paub ntawd peb yuav tsum paub lub hauv paus kev ntseeg hais tias nws yog li cas tiag. Yog peb tsis paub lub hauv paus kev ntseeg, peb yuav ua li cas paub tau hais tias kuv dim lawm los tsis tau? Thaum peb tsis muaj lub hauv paus kev ntseeg uas yog, ces yog li ntawd peb lub siab ywj fab ywj fwm. Thaum muaj tus tuaj qhia, ces peb saib zoo li yog tus no tuaj qhia peb saib raws li lawv qab, tus tod tuaj qhia peb ho raws lawv qab lawm thiab. Peb lub siab ywj fab ywj fwm, peb tsis muaj chaw ruaj khov. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus xwb. Vajtswv txoj lus qhov ntawd qhia meej tseeb tseb rau peb hais txog txoj kev dim uas meej meej ntag. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus tib neeg uas yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nws yuav tsum tau ntseeg hais tias Vajtswv yog leej twg. Nws yuav tsum tau ntseeg hais tias tib neeg yog leej twg. Tsis tas li ntawd nws yuav tsum tau ntseeg hais tias Tswv Yexus tes hauj lwm uas nws los ua saum tus ntoo khaub lig yog dab tsi, thiab dhau qhov ntawd nws yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv pub txoj kev dim zoo li cas pub rau peb. Tus uas ntseeg Vajtswv lawm, tus uas tau txais kev dim lawm yuav ua lub neej zoo li cas? Mas yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, hnub no kuv thiaj xav txhawb koj lub dag lub zog. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas sam sim mloog lub sij hawm no tsa koj nyob rau qhov twg los xij peem, kom koj tig rov qab los mus nrog kuv thiab peb sawv daws kawm ua ib ke. Kuv xav hais rau koj tias qhov no yog txoj xov zoo uas Vajtswv pub rau neeg ntiaj teb, yog lub hauv paus kev ntseeg uas Vajtswv pub rau neeg ntiaj teb. Yog ntawd peb yuav tsum los mus kawm hauv paus zuj zus es peb thiaj li to taub, peb thiaj yuav nkag siab xwb. Yog peb tsis kawm peb tsis to taub. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thawj yam uas hnub no kuv coj peb los mus saib ua ke, qhov ntawd yog hais txog Vajtswv. Ib tug tib neeg uas yuav nrog Vajtswv nyob yuav paub Vajtswv npaum li cas? Ib tug tib neeg uas yuav mus nrog Vajtswv nyob hauv Vajtswv lub teb chaws? Koj puas ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas tiag? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus uas cawm neeg ntiaj teb txoj sia yeej qhia txog hais tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib Vajtswv ntawd muaj tsib yam uas xav kom peb los mus saib. Vajtswv txoj lus ntawm Yauhas tshooj 1, nqe 1 txog nqe 3 qhov ntawd yeej qhia hais tias txoj lus ntawd yeej los muaj nyob thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, txoj lus yeej muaj nyob lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia tseeb meej tseg rau peb hais tias Vajtswv txoj lus ntawd yeej xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si tiag. Peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv txoj lus qhov ntawd hais txog tus Tswv Yexus, hais txog Vajtswv nws yeej xub nyob dua 100 tsav yam. Thawj yam uas peb hais txog Vajtswv ntawd xav kom koj los mus to taub thiab nkag siab hais tias tus Vajtswv uas peb ntseeg no yog tus uas xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis muaj leej twg xub nyob tshaj Vajtswv lawm na. Peb yuav tsum ntseeg xwb xwb li. Yog koj hnub no koj ntseeg Vajtswv, koj yuav tsum ntseeg tias Vajtswv xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si. Ntawm Vajtswv ntawd, Vajtswv tsis cheem tsum lub vaj lub tsev, Vajtswv tsis cheem tsum huab cua, Vajtswv tsis cheem tsum kev noj kev haus, Vajtswv tsis cheem tsum ib yam dab tsi. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv tsis cheem tsum tej no los kom Vajtswv thiaj li nyob tau no na. Peb yuav tsum tau to taub thiab ntseeg tias Vajtswv yog tus uas xub nyob dua 100 tsav yam. Peb tib neeg ntiaj teb, peb txoj kev paub Vajtswv ntawd peb paub Vajtswv tsis tag. Peb tib neeg ntiaj teb peb muaj tus nrim ntawm kev paub no na. Es Vajtswv tshaj koj tus nrim kev paub ntawd lawm tod lawm, es peb txoj kev paub hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg uas yuav paub mus txog qeb uas paub tias Vajtswv yog tus zoo li cas kom tag tag, paub Vajtswv 100 feem pua peb paub tsis tas li. Es nco ntsoov hais tias koj thiab kuv peb yog tib neeg xwb peb paub tsis tas no na. Es yog ntawd Vajtswv yog tus uas xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si. Hauv lub ntiaj teb no txhua yam uas peb pom tsis hais saum nruab ntug thiab txhua yam huv tib si, Vajtswv txoj lus qhia tseeb meej tseg rau peb nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 40 nqe 25, 26 ntawd qhia rau peb paub tias Vajtswv yog tus uas ua kom tej hnub qub los mus nyob ua ke, txhais tau tias Vajtswv yeej xub nyob dua tej ntawd huv tib si lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov tias Vajtswv yog tus ncaj ncees. Nco ntsoov tias Vajtswv xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si, nws tsis muaj niam tsis muaj txiv. Yog Vajtswv tseem muaj niam muaj txiv ces nws yeej tsis yog Vajtswv li lawm. Muaj ntau zaug peb xav tias, o, ntshe Vajtswv mas yog tsis muaj niam tsis muaj txiv no mas mus tsis tau lawm. Peb tib neeg ntiaj teb thiaj yuav tsum muaj niam muaj txiv na. Tiam sis Vajtswv tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj tus los yug Vajtswv li. Ob xyoos dhau los lawm muaj ib pab tuaj tshaj tawm Vajtswv txoj xov zoo rau kuv. Nws hais rau kuv tias, o, xib fwb, xav nrog koj tham. Kuv tias tham los tau kawg nkaus li mas tsis muaj dab tsi no. Lawv hais rau kuv tias, Vajtswv, koj ntseeg tias Vajtswv zoo li cas? Kuv kuj piav raws li kuv txoj kev ntseeg Vajtswv rau tas. Nws tseem hais tias, yog ntawd koj ntseeg tias Vajtswv puas muaj poj niam thiab? Kuv tias, o, Vajtswv txoj lus tsis muaj ib nqes hais tias Vajtswv muaj poj niam. Nws tias koj saib Vajtswv txoj lus tom tshwm sim hais tias Vajtswv tus nkauj nyab no lauj. Cov ntseeg yog cov xov dawb no lauj, tus nkauj nyab ntawd yog Vajtswv tus poj niam lauj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb muaj coob leej ntau tus kuj yuam kev nrog pab no mus lawm. Tiam sis kuv xav qhia rau koj, Vajtswv tsis muaj niam tsis muaj txiv, Vajtswv tsis muaj poj niam, tsis muaj tub ki zoo li peb sawv daws no na. Vajtswv yog tus Vajtswv uas xub nyob dua 100 tsav yam huv tib si. Tsis tas ntawd peb pom tau tias Vajtswv uas yog Vaj Leej Tub, Vajtswv uas yog Vaj Ntsujplig, thiab Vajtswv uas yog Vaj Leej Txiv yog tib tug Vajtswv. Muaj ib txhia tab tom nug tias, es yog li no yuav zoo li cas tau? Kuv xav qhia rau koj tias qhov no yog hais txog Vajtswv lub meej mom, peb tsis muaj leej twg nkag siab tau. Vajtswv yog tus uas ua tej no, peb tsis txawj paub vim peb yog neeg xwb, peb yog tus uas Vajtswv tsim xwb, ces peb yeej tsis muaj cai yuav mus paub tag nrho tias Vajtswv zoo li cas tiag. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub tias Vajtswv yog tib tug Vajtswv, lossis peb hu ua Vaj Peb Leeg xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis tas li ntawd kuv xav coj peb los mus saib hais txog tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Qhov uas peb los mus saib tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus vim Vajtswv yog tus uas tsim tag nrho 100 tsav yam huv tib si uas peb pom niaj hnub nim no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, 100 tsav yam uas Vajtswv tsim hauv lub ntiaj teb no peb pom tag nrho, tsis hais saum nruab ntug, hauv nruab tiv txwv thiab lub ntiaj teb tag nrho txhua yam no yog Vajtswv tsim xwb. Yog li ntawd kuv xav los mus txhawb koj lub dag lub zog thiab xav qhia rau koj paub hais tias Vajtswv tsim tau 100 tsav yam ntawd Vajtswv tsim tau zoo kawg nkaus li. Tsis muaj ib yam uas tsis zoo na. Vajtswv tsim tau txhua yam ntawd zoo tag nrho huv tib si. Txhua yam uas Vajtswv tsim ntawd nco ntsoov Vajtswv txoj lus tias zoo. Yog ntawd peb pom tau tias lub ntiaj teb uas muaj roob muaj hav muaj xyoob muaj ntoo nyob txhais rhees no puav leej yog Vajtswv tsim cia rau lub ntiaj teb no xwb. Vajtswv kom tej dej sib sau mus nyob ua ke, peb hu tej dej sau ua ke ntawd hu ua hiav txwv thiab hu ua hav dej. Vajtswv tsim kom muaj txhua yam tsiaj nyob rau hauv nruab tiv txwv hauv huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tsim muaj tej no huv tib si. Peb pom tau tias txhua yam ntawd puav leej muaj tiag tiag thaum peb saib Vajtswv tsim 100 yam ntawd. Peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau Chiv Keeb txij tshooj 1 los mus peb pom tau tias Vajtswv yog tus uas tsim tag nrho txhua tsav txhua yam tib si. Koj saib tej me nas me noog, me tsiaj nyeg tsiaj qus tag nrho tib si ntawd yog Vajtswv tsim tag nrho tib si na. Muaj tus poj tus lau tus maum tus txiv tej me kab me ntsaum tag nrho huv tib si los nws yeej muaj li ntawd huv tib si li. Tus tsiaj uas me dua ntais hauv ntiaj teb no los yeej yog Vajtswv tsim, tus uas loj dua ntais hauv ntiaj teb no los yog Vajtswv tsim tag nrho huv tib si li. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav los mus txhawb peb lub dag lub zog kom peb los mus to taub hais tias tus Vajtswv uas peb ntseeg ntawd muaj hwj chim npaum li cas. Tsis tas li ntawd, qhov peb tuaj kuv xav coj peb los mus saib qhov ib Vajtswv xub nyob dua 100 yam na. Qhov ob tuaj ntawd yog Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Qhov peb tuaj Vajtswv yog ntsuj plig. Nco ntsoov tias thaum peb hais txog ntsuj plig mas muaj ib txhia hais tias muaj txhua yam mas peb yuav tsum pom xwb thiaj li ntseeg. Hmoob hais ib lo lus tias qhov ncauj pob ntseg hnov tsis cuag qhov muag pom, qhov muag pom tsis cuag tes kov, tes kov tsis cuag muab coj los noj tso. Kuv muab saib saib peb Hmoob hais yeej yog qhov tsawv thiab los mas, tiam sis ntau yam uas koj qhov muag pob ntseg hnov qhov muag tsis pom li thiab na. Zoo nkaus peb paub hais tias muaj cua xwb xwb li, tiam sis peb yeej tsis pom ib tug cua tias cua yog tus poj tus lau lossis tus maum tus txiv. Peb paub tias muaj cua tuaj xwb, thaum koj pom ntsawj nplooj xyoob nplooj ntoo laim qas txiav ces peb paub tias cua tuaj lawm, ho yog nplooj xyoob nplooj ntoo kauv tag nrho li ces peb paub tias ntawd yog cua daj cua dub li, ho nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg qas tshaw ho tej tug nyuag ntoo luaj ncaj npab lov zom zaws ces peb tias khaub zeeg cua. Mas peb pom muaj khaub zeeg cua, muaj cua daj cua dub. Kuv twb tsis paub tias cua daj cua dub nws daj thiab dub zoo li cas li, tiam sis paub tias ntsawj uas nws plua tshauv ya zom zaws ces peb hu ua cua daj cua dub lawm xwb. Ho pom nplooj xyoob nplooj ntoo ya laim txiav no ces peb tias yog cua no xwb. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb yeej paub hais tias muaj cua los mas, tiam sis peb yeej tsis pom tus cua, tsis muaj ib tug mus ntes kiag tau tus cua tias no yog cua, koj saib, cua mas yog cov cua poj niam zoo li no, cua txiv neej zoo li no, cua me tub cua me ntxhais zoo li no, tsis muaj li. Vajtswv yog ntsuj plig, peb tsis muaj peev xwm pom tau Vajtswv ntawm peb lub qhov muag. Yog peb ntsia pom Vajtswv ntawm peb lub qhov muag lawm ces txhais tau hais tias Vajtswv tsis yog ntsuj plig lawm. Peb paub tau tias muaj Vajtswv vim peb pom txhua yam uas Vajtswv tsim thiab pom tej hauj lwm uas Vajtswv ua zoo li cua ntag. Peb paub tias muaj cua vim peb pom tej yam uas cua ntsawj xwb. Peb paub tias muaj Vajtswv vim Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv tsim 100 yam. Peb pom txhua yam ntawd puav leej muaj raws li Vajtswv txoj lus hais huv tib si. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kom peb to taub tias Vajtswv yog ntsuj plig. Vajtswv nyob tau txhua qhov hauv tib lub sij hawm, txhua yam lus Vajtswv paub tag nrho huv tib si. Vajtswv txoj lus ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 139 yeej qhia meej tseeb tseg rau peb ntawm nqe 1 mus txog nqe 4 hais tias Vajtswv yeej paub peb tag nrho huv tib si, tsis hais thaum peb zaum los yog peb mus kev peb ua dab tsi los yog Vajtswv paub tag nrho huv tib si. Thaum peb tab tom yuav hais lus lossis peb tab tom xav xwb ua ntej peb yuav hais lus ntawd Vajtswv yeej paub tag nrho huv tib si li lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav tsum tau paub tseeb tias Vajtswv yog ntsuj plig, Vajtswv paub txhua yam lus huv tib si na. Tsis muaj dab tsi nraim tau ntawm Vajtswv li. Txawm ib txhia yuav hais tias, o, kuv khiav mus txog qab ntuj kawg ne, Vajtswv puas nyob qhov ntawd? Vajtswv txoj lus ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 139 no yog koj nyeem nqe 1 mus txog nqe 16 ntawd mas koj thiaj yuav pom tseeb tias Vajtswv txoj lus tias txawm kuv yuav khiav mus txog qab ntuj kawg los Vajtswv yeej nyob qhov ntawd. Txawm kuv yuav khiav mus txog tub tuag teb los Vajtswv yeej nyob hauv tos rawv uas yuav pab kuv. Txawm yog kuv yuav hais kom txhua yam ua duab tsaus ntuj los thaiv kuv los ntawm Vajtswv mas yeej kaj nrig xwb. Es txhais tau tias tsis muaj leej twg yuav los mus thaiv tau, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus ntig kom Vajtswv txhob pom yus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm peb yuav tsum tau paub tseeb tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim, Vajtswv yog tus yog ntsuj plig, tsis muaj leej twg khiav dim ntawm Vajtswv ib sim neej li los na. Dhau qhov ntawd kuv xav coj peb los mus saib tias Vajtswv yog tus dawb huv. Vajtswv txoj lus nyob ntawm Yaxayas tshooj 6 nqe 1 mus txog 6 nqe 7, qhov ntawd mas qhia meej tseeb tseb rau peb hais tias Vajtswv dawb huv npaum li cas. Vajtswv txoj lus ntawm Yaxayas qhia nqe 1 txog nqe 3 tias cov tim tswv lossis cov sa lus fees ntawd no na, mas lawv muaj ob sab kooj tis npog ntsej muag, ob sab npog hauv ko taw thiab ob sab ya. Ib tug hais dhau rau ib tug tias dawb huv dawb huv dawb huv. Peb pom lawv hais peb zaug tias dawb huv dawb huv dawb huv no na. Mas yog peb saib tej yam khoom dab tsi uas peb pom tias ub yam no mas liab os, no mas yus hais tias liab no xwb no mas txhais tau tias nws liab tsis heev. Yog peb pom peb tias ub yam no mas liab liab li no mas nws liab tiag tiag li no. Mas yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias dawb huv dawb huv dawb huv peb zaug, qhov no txhais tau tias Vajtswv yog tus dawb huv kawg nkaus li na. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav dawb huv npaum li Vajtswv. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav kom peb los mus to taub hais tias tus Vajtswv uas peb ntseeg ntawd yog tus uas dawb huv kawg nkaus li ntag na. Nco ntsoov txoj kev txhaum nrog Vajtswv ua phooj ua ywg tsis tau, txoj kev txhaum nrog Vajtswv nyob tsis tau, txoj kev txhaum nrog Vajtswv ua ke tsis tau ib zaug li, vim Vajtswv yog tus dawb huv 100 feem pua. Thaum Yaxayas pom li no lawm Yaxayas tias, o, kuv tuag lawm zaum no, vim kuv nrog cov tib neeg uas lub qhov ncauj tsis huv, rau qhov kuv los qhov ncauj tsis huv tseem nrog cov neeg qhov ncauj tsis huv nyob ua ke thiab, ces kuv tuag lawm, kuv pom tus dawb huv lawm. Thaum Yaxayas pom Vajtswv lawm nws thiaj li pom nws tus kheej tias nws tsis dawb tsis huv tiag. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd kuv xav los mus txhawb koj lub dag lub zog thiab qhia rau koj paub tseeb hais tias Vajtswv yog tus dawb huv npaum li cas. Es yog li ntawd peb yuav tsum los mus cuag Vajtswv, peb yuav tsum paub, yuav tsum los mus dawb huv zoo li Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yog ib tug ntseeg lawm peb yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus dawb huv. Dhau qhov ntawd kuv xav coj peb los mus saib, peb saib qhov ib Vajtswv xub nyob dua 100 tsav yam, qhov ob Vajtswv yog tus muaj hwj chim, qhov peb Vajtswv yog ntsuj plig, qhov plaub Vajtswv yog tus dawb huv, thiab qhov tsib kuv xav kom peb los mus saib tias Vajtswv yog tus ncaj ncees. Vajtswv ncaj ncees npaum li cas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws? Peb saib Vajtswv cog lus tseg rau Abraham, txawm yog Abraham twb laus laus kawg nkaus li, Abraham, Vajtswv txoj lus qhia tias txawm yog ntsia Abraham lub cev los yeej zoo li tuag li lawm xwb no na. Abraham muaj 100 xyoo, ho Abraham tus poj niam uas Xalais los muaj 90 xyoo lawm no na. Es yuav ua li cas muaj tau me nyuam? Vajtswv cog lus tseg rau Abraham hais tias, kuv yuav pub koj muaj tub, koj yuav muaj xeeb leej xeeb ntxwv coob huaj vam mus puv lub ntiaj teb no. Vajtswv cog lus tseg li ntawd, yog peb saib Chiv Keeb tshooj 12 nqe 3, Vajtswv txoj lus qhov ntawd, Vajtswv tseem hais rau Abraham hais tias, vim koj mloog kuv lus, kuv yuav foom koob hmoov pub rau txhua haiv neeg hauv qab ntuj no los ntawm koj caj ces. Lub sij hawm ntawd Abraham twb laus kawg nkaus li lawm. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, kuv thiaj xav los mus txhawb koj lub dag lub zog, xav qhia rau koj paub tias Vajtswv ncaj ncees, txawm yog lub sij hawm dhau mus ntev Vajtswv tsis hnov qab tej lus cog tseg. Peb tib neeg mas yus kaum tawm xyoo los nim no peb cov hluas nim no peb hnov qauj zuj zus thiab, yus hais dab tsi lawm ces ib chim yus twb tsis nco li lawm thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no yog peb li tib neeg, yog peb saib peb li tib neeg rab peev xwm ces peb tsis muaj peev xwm kiag li. Tiam sis thaum peb los mus saib Vajtswv no mas peb txawv kawg li na. Vajtswv sij hawm dhau lawm ntau pua xyoo, Vajtswv yeej tseem nco ntsoov nws tej lus cog tseg. Vajtswv hais rau Abraham hais tias, koj yuav tuag mus na, tiam sis koj cov xeeb leej xeeb ntxwv yuav mus ua luag cev qhev 400 xyoo, tom qab ntawd kuv yuav coj lawv rov qab los rau lub teb chaws no. Mas yog ntawd peb saib nyob rau tiam uas Mauxes ntawd, cov neeg Yixalayees ua qhev nyob rau teb chaws Iziv 400 xyoo, thaum txwm 400 xyoo lawm, Vajtswv thiaj li tau coj cov neeg Yixalayees rov qab tim teb chaws Iziv los rau lub teb chaws Qha Na-as uas Vajtswv cog lus tseg. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xav kom peb los mus to taub thiab kom peb los mus nkag siab, kom peb los mus paub tseeb hais tias Vajtswv ncaj ncees tiag tiag. Txawm yog lub sij hawm nyiaj dhau mus ntev npaum li cas, Vajtswv yeej tsis hnov qab Vajtswv tej lus ib zaug li. Es peb tib neeg ntiaj teb peb txawj hnov qab. Hnub no koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj puas ntseeg tias tus Vajtswv uas peb ntseeg zoo li kuv twb hais tas ntawd? Koj kawm paub tsis npaum li koj ntseeg no na. Ntau tus neeg hauv ntiaj teb kawm paub tiam sis lawv tsis ntseeg. Koj ne, koj ntseeg txog zaj uas Vajtswv no npaum li cas? Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, thov Vajtswv coj koj txoj hau kev. Kuv ntseeg thiab ruaj siab tias yam uas peb kawm ua ke hnub no ntawd yuav txhawb tau koj lub dag lub zog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhia meej tseeb tseg rau peb tias Vajtswv yog tus xub nyob dua 100 tsav yam na. Koj nco ntsoov qhov ib, koj yuav tsum ntseeg tias Vajtswv xub nyob dua 100 tsav yam. Qhov ob, koj yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Qhov peb, koj yuav tsum tau ntseeg hais tias Vajtswv yog ntsuj plig. Qhov plaub, koj yuav tsum tau ntseeg hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees. Vajtswv nyob tau txhua qhov huv tib si. Peb yuav tsum tau ntseeg Vajtswv li ntawd na. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv li ntawd, kuv xav qhia rau koj tias koj yuam kev lawm no na. No yog lub hauv paus kev ntseeg uas peb yuav tsum paub tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas. Yog peb tsis paub tias Vajtswv yog tus uas zoo li kuv hais ntawd, ces koj tab tom yuam kev li lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv yog tus xub nyob dua ib puas tsav yam, Vajtswv muaj hwj chim, Vajtswv yog tus dawb huv, Vajtswv yog ntsuj plig, Vajtswv yog tus ncaj ncees. Nco ntsoov tsib yam no na. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, es thov caw koj nrog kuv kawm txuas mus rau lwm lub sij hawm uas peb yuav kawm hais ntsis txog tias thaum peb pom Vajtswv zoo li no lawm ne, peb yuav pom tib neeg zoo li cas. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Lub sij hawm kws kuv tseem tshuav, kuv yuav muab tag nrho rau koj. Kuv txhua sab muaj nyob koj ua tub tuag, kuv tig rau lug cuag koj nub nua. Lub sij hawm kws kuv tseem muaj, kuv yuav muab rau koj rau siv. Kuv lub neej taag lug tsis muaj qee hau, lub sij hawm nkim hmoo tsis muaj nqe. Kuv lub neej taag lug dlhau mus zoo leej twg cuag ntsawj, ua txhua yaam ywj sab tsis muaj qee hau. Nkim lub sij hawm dlhau, kuv lub zug thaum kuv tseem hluas, nplwg mus zoo leej twg dle tsis rov lug. Vaajtswv ntuj, kuv ua koj tsaug, koj tseem pub kuv muaj sij hawm. Thov koj sim kuv ua koj tej dlej num, kuv paub tas koj yeej tseem hlub kuv. Kuv lub neej ntxim nuav yeej tau, kuv yuav muab tag nrho rua koj. Lub sij hawm me me kws kuv tseem tshuav, kuv yuav sib kuam muaj nqe rua koj. Kuv lub neej taag lug dlhau mus zoo leej twg cuag ntsawj, ua txhua yaam ywj sab tsis muaj qee hau. Nkim lub sij hawm dlhau, kuv lub zug thaum kuv tseem hluas, nplwg mus zoo leej twg dle tsis rov lug. Kuv lub neej taag lug dlhau mus zoo leej twg cuag ntsawj, ua txhua yaam ywj sab tsis muaj qee hau. Nkim lub sij hawm dlhau, kuv lub zug thaum kuv tseem hluas, nplwg mus zoo leej twg dle tsis rov lug, nplwg mus zoo leej twg dle tsis rov lug. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj sau ntawv tuaj nrog peb tham raws li ntawm no. Lub suab xov tooj cua Phooj Ywg Hmoob, P.O. Box 98, Chiang Mai, 50000, Thailand, lossis tub pos no 98, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50000, thiab hu tuaj nrog peb tham tau rau ntawm 053 304 055. Yog koj xav sau email tuaj rau peb, thov caw koj sau tuaj raws li ntawm no: hmongradiofebc@yahoo.co.th. Dhau li ntawd lawm, yog koj xav saib peb li website, thov caw koj saib rau ntawm www.hmongradiofebc.org. Thov Vajtswv Ntuj foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.